Tsawra ai nu wa hpung masha ji nban yawng hpe e, KBC online mungga hte n-gun jaw na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte hkam la na Karai Kasang a mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na nngai. Yawshu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5 htum hkra hpe hti na. Ya Yerihko mare gaw Israela kashu kasha ni a majaw chyip chyip la da nga ai rai nna, pru pru shang shang kadai n nga masai. Shaloi Yehowa gaw Yawshu hpe, "Yu u, Yerihko mare hpe mung, de a hkawhkam hte n-gun ja ai share ni hpe mung, na a lata de ngai ap ya sade ai. Dai rai nna, hpyen masha ni mahkra dai mare hpe lang mi hkawm shinggrup na rai myit dai. Shingdi 6 ya du hkra nang di na rai ndai. Hkinjawng masha sanit hte gaw, dai sumpu a shawng e garu pahtau sanit lang nna sa wa na rai ma ai. 7 ya du ai shani hta, dai mare hpe sanit lang hkawm shinggrup let, hkinjawng ni pahtau dum na rai ma ai. Shing rai, shanhte gaw garu pahtau hte mahku galu wa dum dat nna, dai pahtau mahku nanhte na jang, masha nlang nsen shaja nna, jahtau garu dat na rai myit dai. Shaloi mare bunghku yan ting gaw daw ru mat na ra ai rai nna, kadai mung tinang ang ai kaw nna shang wa na rai myit dai," ngu wu ai. Ndai Yawshu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5, Chyum laika ndai hta lakap nna, dai ni nu wa hpung masha ji nban yawng hpe ngai, Karai Kasang kaw e anhte hkam la mai awng padang lam hpe n-gun jaw, Karai Kasang mungga hte ginlen dat mayu nngai hku re. Ndai Chyum laika gaw Yerihko mare hpe e chyip chyip rai na la da ai bunghku hpe daw agrawp kau nna, Yerihko mare hpe dang la ai, zing la lu ai, madu la lu ai lam rai nga mali ai. Ndai hpe yu shaloi, Israela masha ni a awng padang lam hkam la lu ai, ngu ai hpe yu shaloi, ndai kaw ngai lam masum mu lu ai hpe, dai ni nu wa hpung masha ni hpe ginlen dat ya mayu hku re. Nambat langai gaw, Karai Kasang kaw awng padang lam shanhte hkam la lu na matu, madat mara let, hkan nang hkan sa ai lam re. Madat mara ai majaw re, ngu na tsawra nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang matsun ai hpe Yawshu atsawm sha madat mara ai. Yawshu bai matsun ai hpe Israela masha ni, ndai hpyen la ni yawng madat mara ai. Ndai madat mara ai lam a majaw, shanhte awng padang lam hkam la ai re. Yehowa kaw na matsun ai gaw, 6 ya tup lani mi kalang kalang ndai Yerihko mare hpe, bunghku kum da ai hpe, shinggan hku hkawm shinggrup na matu Karai Kasang gaw matsun ai. 7 ya du shani gaw sanit lang hkawm shinggrup na matu Karai Kasang matsun ai. Dai shaloi, Yawshu bai matsun ai hte maren, ndai Israela masha ni hpyen la ni, ndai hku galaw ma ai i? 6 ya tup kalang hpra shinggrup ai, 7 ya shani du yang, sanit lang dai shani gaw sanit lang shinggrup ma ai. Karai Kasang matsun ai hpe, atsawm sha Yawshu madat mara nna matsun ai. Yawshu bai matsun ai hpe Israela masha ni yawng htep lahti, hkan nang hkan sa ma ai. Hkawm shinggrup nga ai ahkying aten hta kadai mung n shaga na, kadai mung n garu na matu matsun da ai. Dai hpe mung yawng madat mara, mare grup hkra shinggrup timung, ga n shaga, n garu ai, ndai hku na shinggrup ma ai. Re shaloi gaw, 7 ya du ai shani, sanit lang hkawm shinggrup ngut nna, pahtau dum ai ni dum dat, dai shaloi garu mu nga shaloi ndai ni garu marawn dat ai. Dai shaloi she shanhte awng padang lam hkam la lu ma re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, dai ni na ahkying aten hta, dai ni anhte nawku hpung masha tai nga ai ahkying aten hta, ndai madat mara ai lam gaw, dai ni anhte dinghku ni awng dang na lam npawt mung rai sai. Nawku hpung ni galu kaba wa na awng dang na lam npawt mung ndai rai nga ai. Amyu mungdan rawt jat galu kaba na ngang kang wa na matu mung, grai ahkyak ai lam rai nga ai, ngu ai hpe, ndai mungga gaw anhte sharin la lu nga ga re. Chyum laika kaw yu shaloi dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai hpe ja ja tsun ai, 1 Korinhtu daw kaba 1 kaw, kaji 11 kaw na 12 kaw, sape hpung masha ni hpe tsun ai. Ngai gaw Pawlu a hpung masha she re law, Apolo a hpang she hkan na law, Kehpa na masha she re law, ngai gaw Hkristu na ga she madat na law ngu nna, n ru n ra e madat ai mara lam n nga taw yang gaw, gara hku mung rawt jat wa na n re, galu kaba wa na n re, awng dang na n re, ngu ai lam hpe Yesu Hkristu mung tsun da chyalu re. Dai majaw gaw, tsawra nu wa ni, dai ni, Karai kaw na anhte hkam la lu na awng madang lam ngu hta, anhte a dinghku nawku hpung amyu mungdan lam hta awng dang lam hkam la lu na matu npawt gaw, madat mara let anhte asak hkrung sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, kamsham let tatut bungli hkan nang hkan sa galaw ai lam re, ngu ai hpe, ya ndai chyum daw ni hta anhte mu lu ga ai. Israela masha ni hpe Yawshu matsun ai hte maren, shanhte madat mara ai, rai nna, gaja wa kamsham ai hte byin wa na re, awng dang na re ngu hpe makam hkrak rawng nna, shanhte bungli mung hkan galaw i, hkrak i, hkawm ga nga shaloi hkan hkawm ma ai. Adaw achyen tawn kau ai ni n lawm ai, kachyi mi hkawm chyam yu na hkring mat ai ni n lawm ai, hkrak i shanhte hkan nang hkan sa ma ai. Dai hte maren Yawshu mung ningbaw ningla tai ai wa mung hkrak kamsham ai hte, jahtum du hkra hkrak i magam bungli hpe woi galaw ai. Chyum laika kaw yu shaloi, ndai daw kaba 6 rai n du yang, shawng kaw daw kaba 5 kaw, Yawshu gaw i daw kaba 5 kaji 14 kaw, Yerihko mare bunghku a makau i shawng kaw, mare shinggan kaw shanhte naw but jawng nga shaloi, masha i nhtu lang ai langai mi hpe mu ai. Yawshu gaw san ai, "Nang kadai ta?" ngu nna san ai shaloi, ndai masha kaba gaw, "Nanhte hpe karum na wa re, Karai Kasang a hpyen du kaba wa re," ngu hpe shi tsun ai shaloi, ndai Yawshu gaw ningbaw ningla tai wa mung, Karai Kasang gaw jahtum du hkra lam woi na re ngu hpe kamsham let, bungli woi galaw ai. Hpang hkan ni mahkra mung, kaja wa makam masham hte hkrak rai nna, anhte kamsham nga Karai Kasang gaw jahtum du hkra, anhte maga tsap ya na re, ngu ai hpe, makam masham dai hpe bang da rai nna, magam bungli kaw tatut hkan nang hkan sa ma ai. Hkawm ngu shaloi hkawm ai, hkring ngu shaloi hkring ai, hkan galaw ai. Hkum marawn mu nga shaloi kadai n marawn ai, marawn mu nga shaloi kaja wa ja ja marawn ai. Ndai lam ni hpe yu shaloi, dai ni tsawra nu wa hpung masha ni anhte hpe Karai Kasang gaw makam masham hte hkrak nna magam bungli galaw na matu mung, anhte hpe san da nga ai. Dai majaw, Ehpesu daw ba 2 kaji 10 kaw, kasa Pawlu gaw, dai ni anhte hpe e, mai kaja bungli hpe tatut hkan galaw na matu, Karai Kasang gaw san da ai ni re da. Kamsham ai sape hpung masha ni ngu ai hpe gaw, mai kaja bungli hpe tatut kamsham let galaw sa wa na matu, anhte hpe lata san da ai ni re nga hte maren, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw anhte hpe jahtum du hkra lam woi ai Karai re ngu hpe, kaja wa anhte myit kaw bang da nna, kamsham ai rai jang, magam bungli hpe mung anhte hkan galaw ra, anhte a galaw ging ai, galaw ra ai magam bungli law law nga ai hpe, guji guyang hpe hpa baw galaw na ngu hpe anhte tsun dan n ra, hkan galaw ra ai. Dinghku a bungli mung, nawku hpung a bungli mung, amyu mungdan hte seng ai magam bungli lam ni hta, dai ni anhte magam bungli galaw ra nga aten re, tatut galaw ra aten re, tatut hkan ra aten re. Dai majaw Hebre kaw, daw kaba 11 kaji 30 kaw, ga shaka ningnan kaw, ya ndai Yawshu daw kaba 6 na lam hpe bai tsun ai. Israela masha ni kamsham let, magam bungli hkan galaw ai majaw, bunghku gaw daw ru mat na awng madang lam hpe hkam la ma ai re nga, ga shaka ningnan gaw ndai hpe kalang bai madi da nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha tai ai ngu gaw, gaja wa anhte hpe htum hkra lam woi ai Karai hpe lu da ai ni re hte maren, kamsham let magam bungli mai kaja lam law law hpe anhte galaw sa na matu re. Ndai aten hta magam bungli galaw na ahkying aten re ngu ai hpe anhte dum ga, dinghku bau ai bungli hta mung, kasang kalang, atsam marai n-gun lagaw nnan hte anhte galaw hkawm sa, nawku hpung a bungli ni hta mung, tinang hta atsam rawng Karai Kasang jaw da ai machye machyang n-gun lagaw atsam marai hte, Dai ni na ten hta tatut bungli galaw sa na ap nawng na, amyu mungdan hte seng ai magam bungli lam ni hta anhte dang di dang dep mai galaw ai maga hku na anhte hkan nang hkan sa na, galaw na, tatut galaw na, ganghkau hku nna, ya ten hta online hku na garu hkat ai hpa lachyum n pru lam rai nga, tatut masha ni arawng jaw ai lam, shagrau ai lam n nga timung, tinang galaw ging ai, galaw ra ai hpe tatut makam masham hte hkrak galaw taw nga na, grai ahkyak ai. Dai ni na ten hta yawng magam bungli hpe tatut hkrak hkrak rai nna galaw taw nga jang, anhte a dinghku ni, nawku hpung ni, anhte amyu mungdan lam gaw, kaja wa rawt jat wa nna awng dang lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hku nna gaw, dai ni anhte Karai Kasang kaw awng padang lam hkam la lu na matu, dai ni anhte kamsham nga ai Hkristan hpung masha ni hku nna, ang wa ai lit hpe lit la chye ai myit masin re, lit la chye ai lam re. Ndai Yawshu laika kaw yu shaloi, Israela masha ni Yerihko mare bunghku hpe 6 ya tup lani mi kalang kalang hkawm nga shaloi hkawm shinggrup ai, 7 ya ngu shani, sanit lang hkawm shinggrup ngut nna, shanhte pahtau dum dat ai shaloi shawa masha yawng marawn ai. Dai shaloi, Yerihko mare hpe kum da ai, shinggrup da ai bunghku gaw daw run hkrat mat wa, daw run hkrat mat wa re shaloi, tinang a wa tsap ang ai shara kaw na ndai hkawm shinggrup taw ai ni mahkra Yerihko mare kata hte shang wa ra ai, nga tsun da. Kaja wa shanhte galaw ai hte maren, bunghku gaw daw hkrat mat wa, hkrat mat wa shaloi, tinang man ang ai shara kaw na ndai mare kata hte shang wa ra ai. Ju sumwup kaw ang ai mung lawm na, hkumpup nawng kaw ang ai mung lawm na, hkashi kaw ang ai mung lawm na, hpun sumwum kata hku na lai ang ai ni mung lawm na, nkau mi kawng, nkau mi hkaraw, kaning re kaw mi wa tsap ang ang, tinang man ang ai shara ding ding kaw na shang wa ra ai, ngu ai matsun rai nga. Dai gaw, dai ni anhte hpe, dai ni anhte Hkristan tai ai ngu gaw, tinang a man ang ai bungli hpe lit la ra ai, ngu ai hpe sharin ya lam rai sai, tsawra nu wa ni, sharin ya lam re. Dai majaw, Yaku laika kaw mung daw kaba 4 kaji 17 kaw, mai kaja bungli re ngu chye gaw chye, nna dai hpe n galaw, malap shalai kau amyu myu re, ndai lam ni gaw, yubak mara lu nga ai, nga tsun nga. Dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha ni Karai Kasang kaw na awng padang lam hkam la lu na matu yawng sharawng ai sha re. Rai timung, lit la na daw de anhte ning ra ai, n gwi ai, n kam ai, law law nga ai. Ya dai ni ndai Israela masha ni hpe sharin ya zawn, dai ni anhte hpe mung sharin ya nga ai. Dai ni na ten, ya na mabyin masa ni hta hkan nna, dai ni anhte a dinghku ni hpe atsawm i tinang lit la ra, dinghku num dinghku la dai ni. Dai hte maren, nawku hpung hta kamsham ai sape hpung masha tai wa mung, hpung masha lit ngu nga, woi awn ai wa mung, woi awn ai wa lit ngu nga ai. Mare buga a lit ngu nga ai, amyu mungdan a lit ngu nga ai. Ndai ni hpe tinang a ang ai shara kaw, dai ni lit la na, gun hpai na, ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 11 kaw mung ndai lam tsun da re. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di na jaw da shajang mu ai. Ndai gaw nawku hpung kata kaw mung, shi a lit ngu hpe kadai mung kadai man ang ai galaw gun hpai ra daw nga ai ngu hpe tsun nga. Rai gaw, dai ni kamsham ai sape hpung masha tai wa mung, sape hpung masha a jet langai a lit ngu ni nga ai. Amyu mungdan, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai amyu mungdan, ndai galu kaba hkra Karai Kasang a man kaw, grau nna Karai Kasang a mying ningsang kaw awng padang lam lu la hkra ngu shaloi gaw, tinang a galaw gun hpai ra ai lit ni hpe n hprai kau ai sha, n shalai kau ai sha, galaw gun hpai ap nawng ai daw jau ai, ndai gaw, dai ni na Karai Kasang kaw awng padang lam hkam la lu na matu mung re. Tsawra nu wa, KBC hpung masha jimpan anhte yawng mung, dai ni anhte tsap nga shara gaw, anhte a man ang ai lit hpa baw re, anhte wa gun hpai ra ai, daw jau ra ai, shang lawm ra ai, daw ni hpe n hprai kau ai sha, Karai Kasang shatsam da nga ai, Karai Kasang ngai hpe ndai kaw sha-ang ai, n pyaw shara kaw mung tsap ang ai ni lawm na, grai pyaw shara kaw tsap ang ai ni lawm na, hkyam sha shara kaw tsap ang ai ni lawm na, kating yawng gaw Karai Kasang sha-ang da sai ngu ai myit masa hte galaw gun hpai sa jang gaw, yawng a matu Karai Kasang kaw na awng padang lam gaw hkam la lu na re, ngu na Karai Kasang a mungga hte e ndai ram n-gun jaw let hpungdim nngai law.